Assalamu alaikum. Namanga jabi tatani isora jabi fantena jabi chisugostam 2024 alhamdulillah. Se demaru kuranga dek fazamanga barambara itanaru ze bonjour jabi itanaru ze jab mangan video yu ze japangan video yu itanaro yu na iya na Madagascar na ndafi na iya ze jab itanaro yu ze ifankatia sari itanaro ze solidarité tone jabu fana itanaro tam 2024 tam bali to jabu ze jab to alhamdulillah fano diulu jabi namanga jabi fangala sari pamtukika notia ze jabi alhamdulillah ze jabi to tam balto fano diulu jabi to isora nabi non zif no ptatsu gonaru ze jaban video itano ze jabi la fankatie ze tano to sana tano rodala yu ze jabu mi solidarité ze mon video ze jab fankatia na mangangi na lelai zing na ptsatsa uvgono ruka kotin kara zing ko atotsika jabi 2023 in los atsika 2024 changer tika zing le tweetika en 2024 mi fangan tsuru tsika jabi ni maita rama milu mangambara namang maita rama sua mangambara namang mang zera côte normal côte noto comme 2024 tifanga mieviti matafa boka ni tisiasa msasa manga fon tsuntsuri ha afa il fu namang ko mazu lekti mazu zera côte noto comme 2024 temba côte ngovo tika joti kena ngovo video che deni locha fa ze jaban video itana ruyu ze solidarité ze ifankatia mi fankatia ze he I video tia hezinga hulu ke isore nga do diab tam baling toin na ave sasan bokalaviti ande za zefu alhamdulillah makasit ka do tam baling to ta palitka diab na yentenero na diab navi isore nga zi tsara na totka kare feno tsikatoza la feno nakasit ka na rumantanding vulinga ne na ave na ru ni soma ntindika bali tisiadi mbele misare ko ave tsuwela anga tatka mzanga hari kuwa mar ninye katika atsika wave nde soma kuwa fotini izinge ndembazo tsika solidarité ndafeti fisumanga ini fankaita tsika jabi tsifankaita ni fankaita yo tsika jabi ke zaze mapata charfu zing manyete ka funda vananda tsika jabi mbafa singalia nyanyi mfanga mbara ran mit kot na to fazema video itano ze solidarité itana rose jabi public sa jabi itana rose jabo ya ze jabi itana rose fakati fam putukiki fanud sora sambiandafi ke kara inga to tsika feramon tsika jabi alhamdulillah sara tsika jabi ko kara maita namanga titano azad no alhamdulillah za lavi maru bokala tende zazafu ni sora na avijat na banu boka ha na veneti para basan de zazafu za lai mangangi lilai alhamdulillah zara avu no mbele misnano ngazi makati antena zaina antena sisu makati antena mrato antena timavandi maru na mga makatia maru kwansi makatia ke zulu mbilu kara manga nga bumputor na riwe manga mamu misin tsara misin rats zen rats ndu latska lulua chima twefa mutka belanga bari fa mutka ke I video tiri ava kwabi azawonga havanye azawonga namanga kara to nambata tenga na kazi nazawuka namanga maru video ti nazofanga mpenga namanga maru video ti isora nga jabi na ngapi isora nga namanga jabi na mituri vang depuis
Video zay la tsara e. Anao koa mikoragna raha marigna aminany ty. Tsara. Marigna amina kushon tantarenao amin'ny raha ty. Misy mandalo amin'ny namanao. Oui, la vieille, quand madame le moine en personne. Mama Jeanne. Bisous, non, Mama Jeanne. Que vidéo télé avec quoi comme nous en azaunga namanga isti. Azaunga havunga isti. Ata zaono aba mirnga ula avanoreki fasinga reki ndeke no vidéo télé no tien mari. Fa izy nambariko to olo maro volanko. Za tambariko to hita kwa za la nifanga. Za tsy tegna za tian'olo. Olo jiaby mahita na basa magnangy lehilahy. Basa kagory za la viaby ta festation na avy anao za la namagna jiaby alhamdulillah mahita antena hitanao. Za tambariko to zegny avako abonao. Tsy nagnaboaka vola na parata. Za magnambana tambariko to. Na mga magnefa no magnefa zegny weti no magnefa ty azalay no aisona lembo tambali afako aby za magnambaro alhamdulillah nazo vola za to na mga mahita mga mia ravoravo antena tono tafuboka andafy ela njaleno bana bas tafuboka no za tafuboka za alhamdulillah na mga tafangana tangana ira ti wano bana bas fa tieko aby tano Rawano tambali to facieko rawano. Nambalo asno sa no voda no timboka vrego tana voda no. O manya fa boson, o man fa brochette, o manya fa no whisky that's in gatoka vrego vangeng woni na manori no alhamdulillah itano. Ano ko ti manya rati ulu. Itandangara ngabofu. Itak zato za Mo isorga zala, isorga na o diabo to inge, ni vanga brochete abin. Ni vanga radiab, na mejan de poço, irmã Majane, isora, ir lemoane, isora, ni invitei. Então não ni invitei do Zé, diabo, então não Zé, avusam vado, né que nama o diabo então da nama diabo Zé, ni restou normal, então ni rindo, falou de rolo diabo, alhamdulillah. Soldateze misi. Caía na nave, Sara caracarain, cada toton mamajani, caracarain, totsica jabi. Mislavi agora na roa, o jab filho. As não ni hina, isso culmina tiwane. Que? Isso olha na zinzin. B. Anarum que abiu? Anarum como que zabiu? A falta para parieto? Zahavi. Isti ulu maru baka Simisi ulu Contra fu Yuma mangotika baka Nara tsara ze Telojo fa commentaire essa va passar Isso a sambu baka mataltenan Nusu mataltenulu Fa muito que fu As entranga baka tain zen Itsimeti mga tsara zen banjarek fa Izi mga rarati fu Ize fala bitid naze ize viu no amni comentário exatim de comentário ia va habitando mas ita com isso normal me senti normal sasa man comentários é tão nenhum problema tica tá não a tica zento não jamais manga minha nama tá não coragement fa frap moral nama manga dik nama you matalte you sem chance Anga bia fansasan conti, anga conti fake easy, is an commentaire negatif from naman. Ta chonfa. No. Não meti mangano. We, que agora uma maiote ba, Zandinei. Tá na zoane, que use ulmaru baba. Ulmaru tá não, rasan lua. Saranzeli. Atika tim chanzo uza. Fa misul nekita no. Itsi mga ratsulu. Izravom nama. Lero mga ratiatu. Iro pangan kont fake abiu. Remi ulu ratsi. Jalu ulu abiu. Fa leul man kont na normali. Yuzeni. Yu normali. Zaziam na romangat kami abiu. Man romangat kami.
Tsy asepteko aby io. Tanareo zegny misy anareo tsy sary. Ya. Fa hoe misy anareo tsaikitsaika mali madinidinika hitanao. Mangataka anareo tsy asepteko. Fôtony koranantsika tsy miady. Ya, anareo mangataka mizy mba andeha koragna aminao tsy koa manao ripetraka agnato tsy tiako koa raha igny. Ya, za koa olo mangataka mizy tsy sary. Na namako faninaka. Fôtony trano mamanao misôra tsara nataony aminao io. Anao mandeha mangala sary trano, mandeha mangala sary naomby, mangala sary ataonao io. Za tsara nikoragna amin'ny tomobily, za tsara nikoragna amin'ny trano, za mikoragna amin'olo. Anao tsy asepteko. Anao koa tia angatika miza. Aboa io visaginao. Asa nangatika anao, nisuprimeko, midira ndraiky anao manorata. Za may hanty nangatanao mihiny, yo ampidiriko anao. Karaha zegny aminaka. Konto faiky baka anao fa tsy midika ato feky baka. Nety koa nety konto faiky mety tsy midika mangatika mi fa nataoko. Fa za ka ataona aminaka baka za baka olo fa voapikira baka. Za tsy raha mijery komantera. Misy olo baka mahita komantera anao io mitsapopa mitily. Opa! Barabasa personne tsy taitsy ny komantera. Zay baka mambarabasa. Izy tsy taitsy ny komantera. Tsy atsany loha tsy ataony sira feky. Ya kezeri avako aby ke koragna anakaty no isoragna tsika tamin'ny 2024 ile alhamdulillah tsika soma tsara to izy tsika karaha efa tsika koa tsika misy feta tsika jiaby miaraka mandeha atsika misoma tsara mifankatia tsika mbala maro olo mbala tsendriky nahita zay agny to mbala te hita mahita mbala mahita maraka araiky amin'ny magnaraka io mety mifanojo koa tsika jiaby hitanareo folo boka ty Toulon Marseille, il y a le moyen de bali ton avito. Fatam to misy bali maro. Ya to il bigem diabreni. Il basta tati ko il mama we. Non, unena ngala swa sasa mandeti sa fare ka mangarga tutti sa adversaire. Atsika fuyo. Ya ke zingi kuranga nakali abakwabi. Atsika jab zingi normale. Isoragna balintsika jiaby igny vita tsara, normale, tsisy problème, salama salimin. Igny fanaovako vidéo igny ke zay man vidéo jiaby hitanao eto zay jiaby solidarité zay fankatia. Côté karaha koa totsika jiaby, ho fankatia tsika jiaby. Karakara zegny ravako aby tsy de maro koragna loatra za fa nisotra tsika jiaby tamin'ny baligny, isoragna tsika jiaby navy maro, tsy nangala baraka olo nalegna. Leo ndeko mpangala samby ravoravo nisoma tsara fa amagnaraka na ko mangala artiste ko mangala olo mba malazalaza fomba andianane maro ri karakara zay firavorava na bonheur ko ty de tiane loatra fa zay mbala ty soma fa ravaravagna mampamelo zay ya zay tiane zay kajo na ro miala ri foti magna fa 50 € di tsy la moramora journée andrareky aleno tapa minute fu oh Otobora mapara ravoravo zeri. Karakara zay zay avagnaby ke isoragna jiaby ntandegny, merci. Isoragna ny makatiava jusqu'en farany. Za koa ny makatenareo jusqu'en farany, da tsy maila nareo magnamenareo vaovao. Fa eto za zio fa nivadiky maramila koa baka. Kota Madagascar nagnano ty baka avako dirany andra fo. Na voalambaky. Nantena malamany vidéo fa voaravaragna trano tena fa voatipika. Fa antena amin'ny tanana mivoatra, tsisy problème.